Da·alde anga alu parata tarienga. Alu parata ong·oba altu a·ai tarigipa alu paratako tarina gita am·enga. Jerangan da·o dal·robaengachim, alu paratarangko tarikujaengachim, uarangna da·alde anga joljol alu paratako tarie mesokna gita am·enga. Da·ode ia moida moe mingna anga refined-koba nonge ra·manaha, daldako jakkalenga ianode. Da·ode iako name dake anga nongbrine ra·enga. Jakode chi ruo name gimikchi dingchikna gita. Da·ode chiko on·ti on·ti rue mingna moidako nonge ra·enga. Chiko agre nongchenggijaon bang·e nongrana gita nangja, bang·gija gijasa chikode jipjipna gita nangaia, ong·jaode bang·e ruode nomdam bilakgenmo, uni gimin on·ti on·ti dake mingna rue ra·na gita nanga. Da·ode ian nonge ra·manaiaha, iako rest ka·na gita donangskagnok. Iako rest ka·mitingo anga aluko nonge ra·angskagen. Ia alu rite ra·gimin ong·a. Da·ode iako anga jakchian nongataigen ba chamos dongode chamoschi ba potato masher donga ong·ode uachiba binekatna gita man·gen. Da·ode ian rasin gitchakko, rasin chingiminko ra·enga. Da·alde anga ino rasin gitchakkoba bang·e binekemna jakkalatjaenga mainanoba. Iako anga nol·jawa, maina iako kale doneming batichisa anga iako save tarina am·engamo, uni gimin altu a·e mingna tarigitalrangna da·alde mini parata ba mini alu parata ba chone tarigipa paratako tarie mesokatenga. Da·ode ian jal·ikkode bang·e on·jaenga, maina anga iano capsicum siken. Uni gimin jal·ik gitchangkode bang·e on·atjaenga. Ba curry-ko cha·tona gita on·atenga. Ba namnikgenchim ong·ode, na·song masalarangko on·eba tarina gita man·gen. Indiba anga plain alu paratako name nikanigimin plain tarienga da·alde. An·tangtangni namnikgipa bosturangko on·e tarina gita man·a. Iano anga capsicum-ko anga nongchape ra·enga, similna gita, cha·tona gita mo, aro capsicum name nika, uni gimin capsicum-ko nonge ra·enga. Da·ode ia capsicum nonganikoba da·ode name dake brine ra·manaiaha. Da·ode ia ong·aignok, da·ode brinade chu·ongaiahamo. Da·ode ian joljol parata tarina gita a·bachengskagnok. Da·ode ian rest ka·ade chu·ongaiaha, atta moidakoba. Da·ode anga an·tang badita atta dol·rongrome tarigen, uni kri anga attakode aktete ra·angaigenok, dol·rongrome ra·angaigenok. Iano kinggni anga joljol tarianggen. Mainanoba da·alni tarianide dingtangmo, alu parata tarigipa videorang donga. Nina sikenchim ong·ode gitcham videorangoba dongamo, iarangchiko iange nina gita man·gen. Da·ode ian attako pa·e nol·na gita nangan dake tarigenchim ong·ode. Maina iakode nol·taijawaha, ian baibai ong·aignokmo, uni gimin pa·e nol·na gita nanga. Ia kinggniko anga nol·e ra·manaiaha. Da·ode ia batini shape-osan anga tariaigen. Maina mini parata, mini alu parata ong·ani gimin. Alukode nang·ni namnika gita on·aibo, bang·e cha·genma, bang·gija pa·range cha·ako namnikama. Bang·e tariode chatdikdik dakaia, alu rara dakaiamo. Uni gimin alu namnikgiparangde chateba on·ataibo. Ba aluko nakpile namnikja ong·ode, bang·gija pa·rangrang dakeba on·ataibo namaia. Ian ong·aiaha alu parata, mini alu parata, da·ode bilongen altuaiamo, na·song nikrike ma·sigenok maike tariamo. Bilongen altua, nongtaina gita nangja aro alu breadgen ine chanchinabe, alu bread-ani dongjajokmo. Ian paktangtangon chiko on·e mingna stapatna gita dakna gita man·a. Da·ode ian tiktak shape ong·aiaha. Ian batichi tariani gimin bilongen altua. Je changgijagiparangba changaigen bilongen altuani gimin. Da·ode ian ong·aiaha, da·ode iano jo·e ra·aigenok. Iano anga daldako jakkalenga. Joljol daldako on·eba tarina gita man·aia, ba on·gijaban an·chingni paratarangko pangna tarironga dakeba, kamatchengeba tarina gita man·aigen. Indiba angade to on·jole mingna tariataenga da·alde. Dakemna flame-kode medium flame-o on·aibo, medium flame-o on·on namaia. Jerangan tari gitalengachim alu paratarangko tarie cha·na sikengachim dake altu a·e tarie cha·bo, atta ku·eng ku·chok dakomangba mamung ong·ja, namen minaiamo. Iade batichi an·ching shape tariani gimin namen ong·kataia. Uni gimin altu a·e mingna tarina man·gipa ian mini alu parata tarie cha·chimbo namnikgiparangde. Aro an·tangde bilongen altue nikaijok tarina bilongen namamo. An·ching alu parata regular tarironggiparangde uan nol·e tariani gimin basakobade bread dataia. Da·ode ia gnigipakoba joljol nol·e mingna, nol·giminko da·ode jojolemna ra·engjok. Iako kosakchipakode press ka·na gita nanga. Alu dampupu dakgipakode press ka·atbo, chamoschi sikjadatbo unode name daken ong·katangaia. Plate ong·aiamo alude. Ian dake dap dap dakatna gita nanga, unon namangaia. Iade gittanggipa jo·atgipasajok, gnigipa jo·atgipako anga mesokatna gita man·jaha. Da·ode ian bilongen altu wa·e tarina man·gipa alu parata, chone tarigipa alu parata mo. Na·song namnikenchim ong·ode ia recipe-ko try ka·na gita man·gen. An·tangde angade bilongen altueba nikjok aro nameba nikbata, mainanoba bread cha·ani gimin nama altua. Ian tari man·aiaha mini parata jakchomsa dakaijokmo. Da·ode joljol cha·angainaha. Da·ode minaijok ia chongipa parata, chona iade. Alu bang·e on·ode gangpoa, indiba alu bang·e on·ja ong·ode nike. Parangaimo nang·ni bati ra·ani krisa ong·aigen, nang·ni bati ra·a chatika ong·ode, maiba, bati ra·a pasala ong·a ong·ode dal·gen, indiba bati ra·a chona ong·a ong·ode, chone ong·kataigenmo. Ian alu parata, jerangan alu parata tarina changjachimo da·o dal·drobaenggipa bi·sarang, jeko agangenchimo ong·ode dal·drobaenggipa bi·sarang alu parata tarina changjagenchimo ong·ode, ian dake tarina gita man·gen, bilongen altua aro bread jamo. Angni da·o taria gita dakemna tariaibo, bilongen nambea. Bilongen cha·aba cha·toaia an·ching alu paratako jekai taria, ugitan ong·kataiamo. Inode anga da·sio skanggipa skchenggipa alu bang·e bang·e sikmanaha. Ia nike alu pa·e sko nambata. Ian tik-tak nol·naba nangjajok, mainaba nangjajokmo. Ian alu sikani ja·mande nol·gijaba niken cha·na gita man·aijok, bilongen nama. Na·song name nikama nikjama. Angade an·tangni bilongen name nikjok aro jerangan bi·sarang da·o dal·drobaenggipa bi·sarang alu parata tarina changjengachim, ian dakeba tarie cha·na gita man·gen, bilongen nama. Aro iako batichi tariani ja·manoba nol·na gitaba man·amo, bang·gija press ka·emna nol·na gitaba man·gen, bilongen nambea. Aro cha·naba tojok. Anga alu bang·gija orataijok ianode. Skanggipa tarigipaode alu bang·e jimaha, indiba ianode jimade jima, indiba indakpre jimjanibo. Alu parata. Ayo, ding·kuenga. Ka·singgipako cha·na. Iniba ning·achi alu bang·a. Parange sko bang·aia. Cha·nade bilongen toa. Angade da·alde simple plain tariaia. Masala bang·e cha·jaenga. Capsicum-ko jo·srakeba sikna gita man·gen. Similbatgen. Light so·jemna andalni nika. Bilongen toaha. Chikosa ringna skataijok. Na·songba altu a·emna, ia chongipa parata, jeko amne mini parata mo. Mini parata ba chongipa paratako tarichakbo. Bilongen altua. Kali batesan dongna nangaiamo. Atan ol·arimna. Kali ian aluko sikarimna. Batechi maiba bijok, shape taria bijok. Batenike aluko on·na gita nanga. Indama. Na video-de inon bon·ainok, nichenggipa sakantikon mitela.